sudena na marhahamaranggi, lumobi ma na amangboru dohot na marbere dohot ibebere nami. Na marsiala do i ma naung mangalap pamasumasuon di anak nami dohot parumaen nami na malo nami. Dundang hami hamu di bagasan tingki on na malo nami. Asa marmula do angka na denggan, marmula do angka na uli. Asa baen damang ma jolo songon gondang mulamula i. I ma pangidoan nami di hamuna parmusik nami. Mauliate ma na malo nami, nunga ibaen hamu gondang mulamula. Laos dapothon ma na malo nami gondang somba i, asa marsomba hami tu Amanta Debata dohot tu angka raja na liat na lolo. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi ate. Molo tortor tu boru pasahat hami pe non da. Hami ma jolo na marhahamaranggi saluhutna. Hah? Mangaliat ma hita sian liat, laos habis mangaliat hita sian liat, dos rohanta. Laos disi ma hita marmeme, dos rohanta. Gabe. Asa naeng ma rohanami mangaliat ala ni las ni rohanami di parumaennami dohot anaknami. Laos dapothon ma amang gondang liat i asa mangaliat hami. Asa dos rohanta di hita angka na marhahamaranggi nang hahanami. Asa tabaen ma gondang marmeme ate, asa tameme anakta dohot parumaenta ate. Hujolo ma roha parumaen dohot anaknami dohot kakak ma, hujolo ma. Hami dompak marmeme anak dohot marmeme boru. Naeng marmeme hami. Asa baen ma gondang marmeme i pandenami. Sian on ma hita parjolo. Maju, maju kita. Jadi songon i ma inangnami, na boi tarpatupa hami ma marmeme anak dohot parumaen nangkin, otik so sadia pe i, tonggi ma i tu gula pangkeon ni anaknami on dohot parumaenta on, ba ansim ma i tu sira. Songon i ma dohononnami di anaknami dohot di parumaennami. Songon i ma di hamu borunami, berenami. Hami asa bersiap hamu boha, berenami dohot borunami, asa hujalo hami gondangnami, gondang sabe-sabe, asa husabei hami hamu, ala hami nunga simpul. Asa baen hami ma acara tu hamuna. Jadi songon i ma tutu, di amangborunami hupasahat hami ma partingkian on di hamu. Nilai ni tulang i tu hami. Songon on do mangidoanku nian tulang. Nangkin pe noti hami, hamu angka tulangnami i pe dohot nantulangnami ndang dope marsiusiuhon, ndang sahat ma i tulang. Hami. Alai mardusungkun jo hita, hita angka pargellengon ni hulahulanta. Antar songon dia do. Langsung ison ma hita isabei, manang na ison ma siusiuhta, manang langsung marmeme. Maniuk ma jo hita ate, annon ma marmeme gabe, gabe. Jadi, songon i ma tulang, ase ro hami angka beremuna, borumuna dohot pinupus ni tondimuna. Jolo inna, jolo maniuk-niuk do hami tulang. Gabe, gabe amangboru, gabe. Jadi hamu parmusiknami. Gabe, gabe. Alai songon on ma parpangidoan hita angka boru, bere, ibebere. Na patut i jolo, i jolo ma ate. Jadi songon i ma hamu parmusiknami. Ase ro hami manomba hulahulanami, patupa hamu ma na so maksud i amang parmusik. Mauliate ma di punguan na marlas ni roha di tingki on. Songon i ma, songon siup nami tulang. I pe, songon dia tulang. Langsung ma na. Amangboru ma, nang i, amangboru ma. Nung i ma. Pasu-pasumu tulang. Nung i ma. Hah? Gabe ma, gabe ma, i ma, songon i ma nangkin sombamuna las, i do sabe-sabe nami. Gabe, gabe, raja nami. Jadi songon i ma ulala. Ala naeng ro ma hami angka pindos ni tondimu naeng mangurupi. Tongka do anggo na marmeme, alana mangurupi do hami i pangula-ulaonta sadari on. Jadi naeng ro ma hami mangalean panumpahion nami i pogu ni alaman on. Tarsongon i ma ulala, jadi marpangidoan na gomos hami, tu tulang naposo nami pengantin, ase ipajolo ma saotik, ase iboto hami annon mangalean pangurupion nami tulang, tarsongon i ma sahat ni hata. Jadi songon i ma. Gabe, amangboru, gabe. Adong dope na mana, ya, langsung ma hita. Ada mau dibilang, Bang? Nggak ada, langsung aja. Jadi, hah? Oh, ase marbaris ma inna bagak angka tulang nami. Ah, las ma roha isi. Jadi songon i ma i parmusik nami, ala nga dos roha nami. Pargellengon ni tulang nami on. Baen ma marolop-olop tondingki, ase denggan itortori hami. Gabe. tulang, na tarbaen ni na tuk gogo nami tulang. Anggiat ma martamba-tamba angka pasu-pasu jaloon nami ujulan on, lam balga be pasahaton nami mangadophon hamu angka tulang nami. Songon i ma sahat ni hata nami tulang. Na tutu songon na marsomba tu hami angka hula-hulamuna. Diangkup ni dipatarida hamu do angka na niula ni tanganmuna. Asi ma roha ni Tuhan tutu. Tangiang nami ma i antong tu Amanta Debata, di hamuna, di angka amangboru nami, saluhutna dohot angka bere nami, ibebere nami. Asa anggiat ma tu joloan ni ari on, hugabena nama angka na niulamuna, sinur ma papahanonmuna, husehatna ma hajolmaon. Gabe tulang, gabe tulang. Songon dia dia amangboru nami. Molo sabi-sabi nami, antar songon i nama na, nga pasahat hami nangkin. Las roha nami tulang. Las tabuka ma amangboru nami, las tapangido ma hasahatanna i. Gabe tulang, gabe tulang. Tulang i ma nama amang idohon. Ah, pande nami. Asa ditahu mual na tio, dibaen ma tu panuhatan. Las baen ma sitio-tio, las baen ma sahatan. Horas, horas, horas. Santabi ma di hula-hula nami na niambangan. Molo tung pe annon hugora hami parpudi hamuna di hula-hula nami. Laos disi ma hamu annon, hupasangap hami, laos disi ma hita acara. Jadi hupangido hami, lumobi ma nang di hula-hula nami, di hula-hula nami Bakkara, tulang nami, tulang na robot, Simamora, tulang nami Sidabutar, bona tulang Situngkir Sihaloho, bona ni ari Sidebang. Songon dia raja nami, sabar dalan ma hamuna dohot manortor. Asa ro ma raja i. Lumobi ma nang hula-hula nami naposo. Hula-hula Pangolian, Simbolon, Haloho, Turnip, Sihaloho, Marbun, Sinaga, Situngkir. Dohot hula-hula nami naposo, Siagian, Tambunan, Ginting, Jawa, Simanjuntak, Sigiro, Surbakti, maralus ma raja i. Jadi hami maminta gondang, baen ma hombar laho mandapothon pargellengon. Songon i ma di hamu na malo nami. Gabe ma jala horas. Ai, di las ni roha nami. Songon hata ni natuatua na mandokkon, ndang sundat pudung nang pe so balia. Di na ro hami marsomba hami maradophon hamu, molo tung pe pambahenan nami so sadia. Songon i ma pangidoan nami di raja i, hulahula nami Bakkara. Anggo hami siak do ale, hupasahat jo tulang Simamora. Ai nangkaning hatahon hamu parbuat tulang. Ala naeng dapothon nami ma hulahula nami, asa baen jolo gondang somba i, raja nami, so somba hami angka raja nami. Kian on, hubereng hami do di haroromuna mandapothon hami tulang marga Bakkara. Dipatupa hamu do parbue ni adat, sibagure ni adat, sibagure ni uhum maradophon tulang di bagasan partingkian on. Tangkas do hubereng hami, ndang diorui hamu gogomuna, ndang dibuati hamu pambahenanmuna. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondinami, asa manumpak di angka na uli, manumpak di angka na denggan ma na pinatupamuna di bagasan partingkian on. Asa hipas ma hamu angka amangborunami, tarlumobi ma ibotongkon. Hipas ma hami nang angka hulahulamuna tulang marga Bakkara. Asa saur-saurannami ma songon hata ni na matua. Asa dangka ni simarimbalo, denggan do i antong binahen pangunsandean. Horas ma hami antong na manjalo somba ni adatmuna, somba ni uhumuna, songon i ma di hamu amangborunami na mangalean. Ima tutu. Las ma huombari tusi do di hita angka tulang. Adong hata ni na matua na mandok, dompak marmeme anak, dompak marmeme boru. Jala nunga patar dipatuduhon abang siangkangan on, ingkon siihuthonon do. Sasintongna gabe dua hali ma imana. Ndang boi tong dua hali. Alana parjolo nga antong dipasahat. Sian lae muse ingkon dohot, ndang holan hami antong ingkon dohot. Jadi ima pataridahon imana siihuthonon di angka ulaon. Jala las ma roha disi. Jadi tu songon i ma, dompak marmeme anak, dompak marmeme boru. Alai antar songon on angka amangboru. Gabe, molo tung so boi pe hamu saluhutna, sahat ma sabe-sabenami tu hamu. Gabe, molo tung holan berenami dohot borunami pe na humeme hami, las ma rohamuna. Molo sipata boi hulehon hami tu ibotonami, tong ma las rohamuna. Ai boha, ndang sarupa sude panjaloan ni jolma di portibi on. Ndang sarupa tong pambahenan na di bagasan partingkian. Ate angka amangboru. Di hamuna ma alonami. Ala laho borhat ma hami mandapothon raja ni amangborunami marga Girsang. Patupahon parbue ni tangannami, dompak marmeme anak, dompak marmeme boru. Las ma roha ni nasida, baen ma gondang sabe-sabe, asa las humeme hami borunami nang anaknami. Berenami. rohanta tulang. Molo tung songon i pe di haroro nami mandapothon hamu, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Di na marmeme hami tu berenami dohot borunami di bagasan partingkian on, meme na uli, meme las ni roha ma i sihirimanmuna tu angka tingki na mangihut, marhite pintapinta ni ulaonta di bagasan sadari on, marhite pasupasu ni Tuhanta. Tung songon i pe di haroro nami, dipasupasu Tuhanta ma di na marmeme hami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, asa saur-sauran nami ma songon hata ni na matua, asa bagot do ianggo na marhalto, dolok do ianggo na marrobean. Horas ma hamu, ibotonami, berenami nang borunami, na manjalo memenami di bagasan tingki on. Tangiangkon hamu asa tong marganda di hami tulangmuna marga Bakkara na mangalean. Songon i ma sahat ni hatanami angka amangboru. Tortor ni marga Bakkara, tulang Bakkara. Di hamu na malo nami, mual tio binahen tu panuhatan. Baen di hami gondang sitiotio, dalan padomu tangkas tu hasahatan. Gabe tulang, gabe. Ise do manjalo, hamu do manang na hami? Hujalo hami ma, na malo nami. Asa baen ma gondang panomunomuonna i, tobu hami hulahula nami on. Hami naeng marsomba ma hami maradophon raja i. Alai tung pe songon sadia somba ni uhum nami maradophon raja i, asa mangarade ma raja i, songon hata ni na matua mandokkon, ndang sundat pudung nang pe so palia, ndang sundat uhum nang pe pambahenan nami raja nami na so sadia. Songon i ma pangidoan nami da raja nami. Na malo nami. Asa baen ma jolo amang gondang somba i, asa husomba hami hulahula nami on saluhutna. jala pinompar ni na mora. Di na ro hamu pargellengon nami na laho maniuk-niuk hami, hata ni natuatua do mandokkon, huhut disiuk hamu, ibaen hamu do di hutur dangkadangka, mardekdekan ebeng-ebeng, huhut hamu marsomba, dibaen hamu do nang mardongan hepeng. Angka amangboru, tangkas hubereng hami jala di simangajana, marbungabunga do dibaen hamu tangan nami. Asi ma antong roha ni Tuhan marhite angka tamiang nami, marbungabunga ma ro angka panggabean parhorasan di hamuna angka pargellengon nami saluhutna. Songon i ma, songon hata mauliate tu hamuna angka pargellengon nami. Amangboru, ala mambereng ma hita tu tingki, dos ma rohanta ate, sisada alus ma hita, boha kira-kira. I do, las roha nami, jadi sonari pe amangboru, naeng ro ma hami na laho manabenabai hamu. Alai disi ma nian sabesa nami, las tu jolo ma nian pahompu nami, hami na marpahompu, las disi ma hamarmeme hami tu pahompu nami. Songon i ma elek nami. Gabe, Ompung, gabe. Amang na malo nami. Ala laos dison ma gondang sabesabe, laos dison ma hubaen hami marmeme tu pahompu nami. Ndang pola hudokkon malo hamu disi. Baen amang, baen, dapothon. I ma makana, Amang. Padomu tu hasahatan. Baen ma sitiotio, padomu tu hasahatanna i. Hupasahat hami ma tu hulahula nami na di ambangan. Asa ro ma hamu hulahula nami, raja nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna hulahula nami. Tingki on panggoraon tu hita. Suang songon i do sirajoloan na ro sian Silalahi. Boru, bere, ibebere. Lumobi dongan samudar nami, Sihombing Lumban Toruan. Na ro sian Silalahi, sabar dalan ma hita, abang. Lumobi na diparsangapi hami dongan tubu nami na adong didapot hami di huta on. Naibaho, sirajoloan dohot Sihombing Lumban Toruan na adong di hutanta Jumaramba on. Sabar dalan ma hita, abang, haha doli. Suang songon i do angka borunta dohot namborunta. Lumobi di raja i, hulahula nami, tulang Simarmata, tulang dua Sitanggang Lipan, bona tulang Sitanggang Upar, bona ni ari Sitanggang Upar, hulahula na marhahamaranggi Sihaloho, hulahula naposo Sitanggang, Simarmata, Nainggolan. Sabar dalan ma hita, tulang. Lumobi di raja i, raja ni dongan sahuta nami, na digokhon hami na Silalahi, dohot natuatua ni huta na diboan hami, dohot pemerintah setempat. Mauliate ma di hulahula i. Parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Baen ma, amang, musikna. Panomunomu ni sahuta, hami hulahula nami on saluhutna. Dohot pariban ni inang nami, sabar dalan ma hita. Pariban ni inang nami. Suang songon i do tulang na robo nami. Sabar dalan ma hita, tulang, raja nami. Dohot marga Naibaho na didapot hami di huta, sabar dalan ma hita, abang. Na didapot hami di huta. Iya. Songon on ma tabaen, songon on. Sabaris ma annon tabaen, sabaris. Ate. Sabaris. Iya, intor marbaris hita, intor. Intor tabaen barisanta. Intor tabaen barisan, songon on ma hita marbaris, songon on. Songon on marbaris, songon on. Iya. Iya, intor hanjolo hita. Idia abang si Naibaho na didapot hami huta on? I jolo hamu, abang. Dohot si Rajoloan na didapot hami huta on. Intor i jolo hita. Sude do sipangatanta, asa manortor ma hita, laos dison ma somba nami, laos disi ma sabi-sabimu, maju hami tolu hali, mundur tolu hali. Ma, tor sitiotiona nama, tor songon i ma mangkatai. Gabe amangboru, gabe amangboru, tor pinta amangboru ma. Na malo nami. Hita maju nang tu jolo da. Na malo nami. Tolu hali ma hita annon maju tu jolo. Ala nga ro hula-hula nami. Iya. Asa baen ma jolo gondang somba i, so somba hami hula-hula nami. Maju nang hita, maju, maju, ya. Ya, maju. Ya, mundur. Mundur. Ya, mundur. Ya, maju. Ya, kembali ke tempat. Coba kita tempat, ah. Iya, kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Iya, kembali ma ke tempat, ah. Horas. Songon i ma hulala ate amangboru. Tong do sesuai kesepakatanta na rehe ate. Tu dia nama hita mangalangka muse amangboru? Sitiotio do i nama hurasa. Songon i do. Alai holan pamulangkon tikar annon, marende ma jo annon parumaen nami dohot anak nami annon. Sambil pamulangkon tikar, tar songon i ma. Ise do mangkatahon amangboru? Hamu do manang na hami? O, tong hami ma ate. Gabe, gabe. Songon i ma parmusik nami. Sabar ma jo di hamu angka natuatua nami. Adong hata ni na matua, tinahu i na multio nibaen tu panuhatan. Baen ma hami gondang sitiotiona i, las padomu tu hasahatanna i. Horas. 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 Tole, hinsat ma hita sude, hinsat. Unang berok na hundul, hinsat ma sude. Sipajongjong na hundul do hupelea lagu on. Taruh di tangga ma hita. Tasumbang borunta on dohot inanta on. Gantung, gantung sada nai. Gantung. Gantung. ma di hita sude. Iya, tambah halo anak. Horas, horas, horas. I ma tutu, di hamu ma salelengna. Dijo migi, dijo migi. Umgogo di ba. Umgogo di, dijo, dijo. Di hita sude parhobas, ala madapot nama tingki na mangan. Boru ni hasuhuton do sai banjo tingkar di jolo jabuon. Na marsiala do raja nami, i ma nangkiningan naung Molo dung sae dicetak hamu namboru, pintor boan hamu tuson. Anak nami dohot parumaen nami. Jadi tung songon on pe na tarpatupa hami, raja nami, songon tutu do ni sipanganon nami, asa songon hata ni na matua na mandokkon, itiktik ma jala itompa golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na tarpatupa hami maradophon hamu hula-hula nami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. I ma tutu. Tajalang ma, tajalang ma. Iya. Molo nunga sae namboru, ipatupa hamu na, pintor boan hamu tuson. Dengkenta. Unang jo ibagi jagal i, tongkin nai be ka. Tu tulangta Simarmata. Oi, Badia, lo jo tongkin nai. I ma ate tulang, las ma rohamuna ate. Oi. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10, 11, nga pas. Pintor lean sada nai. Apala 5 minit nai nga ningon. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Gabe, gabe. Songon i ma di hela nami dohot boru nami. Di partingkian on, ro hami hula-hulamuna marga Naibaho sian huta Silalahi Nabolak, i ma na marhitehon di na manjalo pamasu-masuon parbagason hamu sian joro ni Tuhanta i marhite napasona. Antong bangko ma i di adat ni halak Batak. Dison ro hami hula-hulamuna mambuat dengke tio, asa tio ma antong pamerengmuna sian on tu joloan on. Dengke sahat, asa sahat ma antong hamuna rumah tangga na denggan, rumah tangga na imbaru sian on tu joloan on, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Asa dengke simaruru-uru ma antong annon, asa mangudurhon anak ma, mangudurhon boru. Sian on tu joloan on, di marhitehon na mamungka rumah tangga na imbaru hamuna. Dohot indahan na las di atas ni pinggan na hot, hot ma parsaripeonmuna, hot ma parrumatanggaonmuna, las ma rohamuna, lumobi ma nang di partondionmuna. Antong jumpa ma songon hata ni na matua, asa sititi ma sigompa golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na boi tarpatupa hami maradophon hamu di partingkian on. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Emma tutu. Gabe jala horas. Salam dengke ni tulang, baen hamu ma i jagal i, baen hamu ma jagal. Mardalan ma jagal. Iya. Sambil ma mardalan dengke ni tulang. Sambil ma ipadalan ningkan. Ipasahat hami ma tu hamu tulang nami si Marmata. Oke, bagi ma. Bukan opat tingki on marlas ni roha mariaia hami tulangmu. Olo. I ma di na naeng mandalani parrumatanggaon i hamu. Asa siap-siap pangula ni huria mambahen tangiang mangan. Tio, tio, dengke simudurudur. Anggiat ma tong tangi Amanta Debata di tangiang ni hami tulangmuna. Nga adong ikanmuna, nga adong ikan. Halo, sibagi jagal. Hamuna mangabing-abing, songon i ma sidohonon nami tu hamuna bere nami na dua. Mauliate raja nami. Sibagi jagal i, buat hamu jo jagal i tu bona hasuhuton on. Tulang Bangkara, ibuat tuson. Nangkining nga hudokkon marbagi hamu sibagi jagal, baen hamu jo tuson apala tolu halak, tolu halak. Ai dia. Songon ulu ni dengke. Atik dia adong dope na so tarjou di hamuna marhahamaranggi, lobi do muna. Dison dipatupa hami. Amangboru ma mangaturhon, gabe jala horas. Naung dipaojak Debata pardongansaripeonmuna marhite naposo ni Tuhanta di tonga-tonga ni joro ni Tuhanta. Marhite i ma ro ma tulang, bona tulang marga Bangkara mamboan indahan las. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Sai anggiat ma tutu ojahan ni naung pinasahat ni amang pandita nangkaning, Jesus ma ojahan. Buat hamu jo jagal i tu hasuhuton tu hulahulanta on, di mana i? Las ni roha hamu tu angka tingki na naeng ro. Marhite i huboan hami do dengke na mokmok. Asa mokmok ma hamu manganhon dengke na hupatupa hami di bagasan tingki on. Jagal i jo buat hamu jo, jagal, jagal. Tio-tio. Jala tu dia ma angka parnihapamuna. Laengku dongan parhobas. Pinta-pinta ni ulaonta di bagasan sadari on. Unang sai isi ahu marpungu-pungu ro. Tu julu dapotan angka mual na tio. Molo laho tu jae dapotan angka papaga na lomak. Marhite tangiangnami tulangmu marga Bakkara. Jala dengke sahat ma on. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Tumpahon ni Amanta na martua Debata di pardongansaripeonmuna. Asa saursurannami ma songon hata ni na matua. Asa tintin do na tinopa, hodong ma lais ni ruma. Otik so sadia, indahan las dohot dengke na maol, dengke sahat na boi dipasahat tulang di bagasan tingki on. Sai Debata ma na pasingkophon, gok ma di hamu pasu-pasuna. Godang, godang, laengku, godang, godang. Ai boha pe baenonta, keadaan do, cuaca do na mambaen songon on. Iya. Songon i amangboru, i na ro tangiang mangan ma jo baen hamuna. Boha baenon ni halak i mambagi, boha. Tangiang mangan ma jo baen hamu, tangiang mangan. Tangiang mangan, pasahat hami ma tu pangula ni huria. Songon i ma di hamu hasuhuton nami, eda nami Ompung David dison, hami ro sian Kongsi Silalahi Sabungan na adong di Jumarambaon eda. Jadi molo songon anggaran dasar nga diboto hamu i, na rap patupahon do hita. Jadi sai anggiat ma on mangkorhon tu na denggan pangkeonmuna tung pe otik, Tuhanta ma na mamasumasu, tonggi ma inna tu gula, hansit ma tu sira pangkeonmuna dedangku. Suang songon i ma di hamu pengantin baru, di hela nami dohot boru nami, sai anggiat ma songon parrumatanggaon ni halak Kristen na tutu hamu, jala songon na nidok ni si Josua i ma ingot hamu amang dohot ho boru, ianggo ahu dohot donganku sajabu, holan Jahowa do oloan nami. I ma pesan ni sian ompungta Silalahi Sabungan na adong di Jumarambaon boru bere. Mauliate. Dapothon amang musik i. Ai adong dope arisan. Molo adong arisan. Nami tu hasuhuton. Di itongku marsitamba-tamba las ni roha i ate. Jadi nang songon i do nang di pengantin. Selamat menempuh hidup baru ma, selamat berbahagia. Nda dohot do hami las roha nami. Di las ni roha nami, adong do dipapungu hami saotik dison, songon na manambai manang mangurupi hamu. Songon i ma jo sahat ni hata sian hami. Mauliate, hata i hata tambahan. Naeng parmusik nami. Naeng pasahathon silua nami ma hami. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Di amanami dohot inanami. Donganmu saarisan Sigulang Batu. Mauliate ma inang. Mandok jumolo tapasahat dirinta jala mandok mauliate di Tuhanta pardenggan basa. Diala asi dohot holong ni roha ni Tuhanta, na boi hita marulaon las ni roha marhite manjalo pamasumasuon anak dohot parumenta sian bagas joro ni Tuhanta i. Dison hami ka ro donganmu saarisan mandok selamat sukses buat kakak. On ma na sian pudianmu da kak, sehat ma ho jala panjang umur da kak da. Buat anak kami dohot parumaen nami, parjolo selamat berbahagia parumaen dohot di anakkon nami si Poni. Jadilah keluarga yang baik di hadapan Tuhan dan juga di hadapan keluarga. Situbuan anak, situbuan boru ma ho parumaen dohot anakkon nami. Sai pengpeng saurmatua ma hamu tu joloan ni ari on. Anggiat dipasupasu Tuhan rumah tanggamuna. Tubuan anak, tubuan boru. Jadi hami sian atas nama arisan Sigulang Batu mandok selamat berbahagia. Jadi tung songon dia pe pandok songon anggaran dasar ka sian arisanta, otik songon, otik so sadia i, sai godang ma pinasuna, dipasupasu Tuhan ma ulaonta on, boan mungka so na paujungkon annon. Songon i ma dohonon nami, mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma inang. Parmusik nami, dapothon amang parmusik nami. Ala ro punguan Sigulang Batu. hamu ma inang tolu hali. Tor baen tu son laengku, baen tu son. Torus hamu, sahali dua hali ai. Olo, torus ma inang. Baen ma, baen. Ampolopna i unang magon da inang. Hita pe si Raja Oloan boi do marsiurupan. Sisolisoli do na marulaon on. Sahali nai inang, sahali nai. Nga. Jadi songon i ma di boru nami. Asa baen hamu tu ingananna on. Ai dia, baen hamu tu ingananna. Matapak hita di na laho mandapothon tulang ni hela nami. Alani i adong hata ni na matua mandokkon, jolo tinitip sanggar asa binahen tu huruhuruan. Jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Na manungkun ma hami, nang pe naung diboto, adat do na taulahon amangboru. Na manungkun ma hami tu hamuna, dia do marga ni tulang ni hela nami. Mauliate ma di hulahula nami. Raja nami, molo tulang nami, tulang ni helamuna i, marga Bakkara ma raja nami. Oi do, gabe ma las ma roha amangboru disi. Antong songon i ma di hamu, molo hudokkon pe amanguda ndang sala ra ahu. Gabe. Alai molo di pamoruonta on, tong do gabe haha ni parhundul nami hamuna. Ala hamu do parjolo na mangalean boru tu amangborunta marga Girsang on. Jadi songon i ma di hamu amanguda nami. Dison ro hami mandapothon hamuna, i ma natoras ni borunta on. Na marhitehon di na manggalar adat na gok nasida di bagasan sadari on. Las ma rohanta amanguda inanguda. Godang do dijalo hami sinamot ni borunta i. Ndang hum roha nami, molo tung pe holan hami na laho parsaulihon i. Molo sugari boru na asing ialap ni on beremuna on, hela nami on, dohonon nami do nian, manang boru ni ise pe ialap bere i tong do boru ni tulang. Alai anggo partingkian on, palias ma i amanguda. Olo. Ndang dohonon nami songon i. Borum do borungku, anakmu do anakku, songon i nang anakku do anakmu. I ma tutu. Las ma roham, dison dipatupa hami, manang songon dia pe sinamot ni borunta i, las ma rohamuna. Adong hata ni na matua mandokkon, otik sipir ni tondi, godang sibutongbutong. Asa jumpa ma songon hata ni na matua, asa tintin ma tinopa, golanggolang parutna. Tung otik pe songon on na boi tarpatupa hami, maradophon hamu, raja ni dongan tubu nami, marga Bakkara, i partingkian on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Jadi songon dia amanguda? Inna roha nami, intor langsung ma ra ipinta gondang na pasahathon hami, songon i do? Pasahat hamu ma jo asa olo. Oh, songon i do? Oh, pasahat ma anggia tu amangudanta. Olo, tu inangudanta. Jalo ma piring i. Gabe. Jadi songon i ma di hamuna ampang sidoli nami marga Naibaho. Gabe. Las roha nami. Tolu ma anak ni ibotongkon. Sada ma on mangalap boru Siagian gabe boru nami. Paduahon mangalap boru Tambunan. Patoluhon borunta boru Naibaho. Gok las roha nami. Nuaeng dijalo hamu sinamot na gok. I ma di parmuli borunta on. Gabe. Borum, borungku do i. Sisada boru do hita. I do. Alai ala di berenta muse, apalagi tingki on. Hami ma nuaeng dison, hamu pagitubu, hami ma painundun. I do. Las roha nami. Jadi songon i ma di angka borungku da. Anggo au sada do pangidoanku tu ho inang. Borungku Naibaho, apala borungku do, boru Siraja Oloan. Ni on angka mose burju boru Siagian on. Nian boru Tambunan on. Au pangidoanku tu ho, holan burju pe ho asa i. Molo burju halak, burju martangiang. Burju mulaulaon. Dai nanggang. Unang maila hami. Olo bapa, i do dokkon. Alana, au do dangkin boru Siagian on, gabe borungku, songon i na burju ni on. Songon i nang boru Tambunan an. Boru Silahisabungan. Las rohangku nuaeng. Jadi songon i ma nang di ho da, ibotongku. On angka ibotongku saluhutna, monding bapakku na jolo, au ma patoluhon sude, pitu nai hutoluhon. Termasuk ma ibotongkon, au do pangulihon on. Na ito da, las ma roham, anggo au, angkat tangan do au tu ho, boasa do angkat tangan. Sai burju sude parumaenmu. Sai burju helam, sai burju anak. Ma, ni ma na baru. Olo, las roham da ito da. Anggo i dohononku do tu ho partingki on. Boasa apala au mandok hata, ingkon dohononku do tu ibotongki. Hubereng do perjuanganmu tu angka bere on. Sabotulna ndang adong na burjum. Angka bere on do na burju. I do na hubereng antong. I do hubereng. Alai mauliate ma. Dijalo angka bere on pasupasu mansai godang. Na hudok disi, molo tung godang dijalo angka berengkon, molo adong haduan, lean tu hami sasaotik, ndang pola baen, ndang sala i. Olo. Jadi tarlumobi tu ho inang da. Boru nami ho. Olo, bapa, dok. Adong do hata ni natuatua. Ompu raja i jolo, martungka siduan pundi. Pinungka ni ompu na parjolo, ihut tu na parpudi. Nunga gabe boru Bakkar na parjolo, umgabean ma boru Naibaho na umpudi. Emma tutu. Jadi ho bere dohot ho inang. Dohononku ma, manang tu dia hamu, ribur do ninna unang pangkat, parona ma sian parlilitan, tung tu dia berengku borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa tubuan laklak, tubuan singkoru, di Purbatua, tubuan anak ma ho inang, tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Jala songon i ma di hamu da, angka amparhidong nami. Gabe. Hubereng do las rohanta partingki on. Balintang ma pagabe tu bulan sitadoan. Arinta ma tutu gabe, tangkas ma hita masipaolo-oloan. Emma tutu. Nuaeng nunga tangkas dipasahat hamu nuaeng. Sinamot naung dijalo hamu, sahat ma tu hami nuaeng. Dohononku ma, bagot na marhalto, niagatan ma i tu robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na pasahaton. Emma tutu. Jadi songon i ma hata sian hami, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Nuaeng, laos pangido ma, amparhidong ni gondang i, asa manortor hita. Songon i ma, amang uda. Jadi mauliate ma di Tuhan. Songon i ma nang di hamu parmusik nami. Molo biasa di pesta, molo mardalan ma tulang si Tintin Marangkup, musikna Tintin Marangkup do kan. Alai on alana jumpa ma hami, padompak bohi ma hami, pinompar ni ompung i na sangap i si Raja Oloan i. Si Raja Oloan atau Banjo, amang? Iya. Iya. Tes satu. Itu. Apa kau jujur? Amang raja na liat na lolo, pomparan tarombo ni si Raja Oloan on. Tangkas bege marhite ende on, bona pasogit sahat tu parrantoan i. Nasida ma sisada ama, na gabe onom ma i pomparanna. Pomparan ni si Raja Oloan on, pomparanna di Pulo Samosir i. Raja Naibaho ma i da Siahaan, Raja Sihotang ma i Sibaidua, na patoluhon ma i marga Bangkaran. Da paopat ma i da Sinambela, marga Sihite ma i da pailima, Raja Manullang ma i siampudana. Tubu ma sian na onom on, i ma na sian marga Sinambela, sada raja na hasatian, i ma ompunta Sisingamangaraja. I ma raja na hasatian, jala i do raja na tarbarita, na gabe sihophop bangso i, sihophop bangso Indonesia. Ai tung jarang do i hape idaon na songon sionom pinompar, sisada lulu do i sisada hata. Ai na tongtong do i marsada roha, ndang olo i hape marsilatean, sian amana Raja Naibaho ma i da siangkangan, Raja Sihotang ma i Sipaidua, na patoluhon ma i marga Bangkalan. Na paopat ma i da Sinambela, marga Sihite ma i da pailima, Raja Manullang ma i siampudanna. Tubu ma sian na onom on, i ma na sian marga Sinambela, sada raja na hasantian, i ma ompunta Sisingamangaraja. I ma raja na tarbarita, jala i do raja na tarbarita. Horas. Horas. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan. Horas do hita. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Dison hami jongjong angka hulahula marga Naibaho, i ma na marsiala, na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon, ibeberenami dohot borunami. Dison dipatupa hami songon ulos pansamot tu ho namboru. Asa las ma roham da namboru da, tung na songon dia be na boi tarpatupa hami. Asa songon hata ni na matua i ma dohononnami. Asa andor hatiti ma inna togutogu ni lombu, andor hatoga togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu namborungku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Huhut ma hamu itogutogu pahompu. Songon i ma sidohononnami tu hamu. Di hamu parmusiknami. Gabe, gabe amang, gabe. Ala naeng pasahat ulos pansamot ma hami tu namborunami. Baen hamu ma musikna na hombar tusi. Songon i di ho namboru, ndang sai tangis be ho. Sabotulna nga tamba rudangmu, nga saur matua ho. Dung sohot bere niba on nga saur matua ho. Boras piri. Baen, baen buhonku songon angkang. Asa tapasahat ulos ni helanta. Sadari on ma tingkina, marhamulian ho ibotongku. Borhat nama ho sian tongatonganami, mangihuthon laengkon na gabe rongkapmi. Ibotongku, parsaripeonmi ingkon benget do ho. Ima hata ni Tuhan, dung na so jadi sirang, so sinirang ni hamatean. Molo denggan parangemu, do hasangapon ni natuatuami. Batarida ma na boru ni raja ho, peop ma i ibotongku di bagas rohami. Mangolu di rohami, batarida ma i naung jumolo i. Pir ma tondi digomgom Tuhan i parsaripeon i. Ingkon sabar do ho, laengku na burju, mangantuantuhon ibotongku. Na manjalo on, na ridu do on, boru siampudan i, siamang dainang. Tondimi digomgom Tuhan i parsaripeonmi. Ingkon sabar do ho, laengku na burju, mangantuantuhon ibotongku. Oke, mauliate. Ma i do ate, angka marga Naibaho hape, boru marlagu. Ba ma inang. Dokkon ma hatana, helanta dohot borunta. Sangkababa ingkon dohononmu do. Oke. Parjolo, mandok mauliate ma hita tu Tuhan. Ala denggan ni basana, boi hita marpungu di ulaon sadari on. Ba mauliate ma tutu, boi hita sampe tu tingki on, boi sehat. Ba songon ibotongku, holan sada do sidohononku ito. Burju-burju ma ho ito. Tu namborungku, ate, asa tanda ho ito, boru ni raja. Serep ho itongku. I do bonangku ho. Nga sonari pe ito, nga nangkin manjalo ho pamasuon sian Tuhan i. Ba burju-burju ma ho itongku da. Ba songon nidok ni situa-tua ma dohononku. Giring-giring ma tu gosta-gosta. Sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa itongku. Dohot ni sahat-sahat ni solu ma dohononku. Sahat tu Tigaras. Ba nga sahat be ulaon pasahat hami ito, ba sahat ma tu parhorasan. Pasahat hamu ma di hamuna. Baen inang, sangkababa baenonmu do hatanta tu borunta. Sangkababa. Unang sai tangis be hamu. I ma di ho inang boru. Ho nunga mamungka rumah tangga na baru. Jadi ingkon burju ma ho inang. Lumobi ma hu angka ni on, namboru on, simatuam, songon i dohot hela niba, ingkon malo ma ho inang. Asa unang patanda hu hapogosonta inang borungku. Molo bagak do ho i rumah tanggam ndang tarida hapogoson inang. Alai anggo ndang bagak pangalahom tarida ma hapogoson ni bapakmu dohot omakmu. Jadi ho inang, ndang itanda ho bapakmu. Holan ho ma na so mananda bapakmu. I do ngerina huahap parkawinmu on inang. Kalau sude-sude dope ho mate bapakmu. Jadi ingkon burju ma ho inang borungku. Nga bereng ho omak songon dia markeluarga. Dakdanak dope ahu kawin tu Silalahi. Alai hudi sude i bagak do hubaen inang. Ingkon boi tiruonmu songon i da borungku. I ma sidohononku dohot tu helangku pe. Tangkas diboto hela ndang na pinasaut-saut hamu amang, hamu na dua do na marrongkap. Jadi tek dia haduan, bagak ma poda i hamu ibana marulaon, songon i dohot manganju eda on nunga matua. Ingkon lam bagak ma ibana tu eda on ate ganjang umurna, i ma sidohononku hamuna na dua. Boti ma. Ina ma, baen ho ndang dohononmu sangkababa, Pak Edo? Dohon ma sangkababa. Oh, dia pemermusik nami. Naeng pasahat ulos hela ma hami. Ba ma jo gondang na husi. Boru hasianku, boru si cantik-cantikku, na basa. Nunga magodang ho, na ingkon uli nama ho, borungku dahasian. Nuaeng pe inang, ai nunga ro be rongkaphu sigirsang i. Di mangan jana on, jangkon ma pasu-pasu i. Mandar hela lo bere ma, mandar hela. Jadi na parjolo tongtong do hita mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa i. Di siala denggan ni basana, mardalan dohot denggan do di acaranta di apala di bagasan tingki on, hamulai acara pemberkatan sahat tu na manggalar adat di apala di bagasan tingki on. Jadi di laenami, lae, malo ma ho manganju i ma ibotonami on, tinodo ni roham on. Da lae, i do molo on, ito, halakna mungkin au boto laengku songon dia sipat ni paribanmon. Ate lae, jadi au ndang pola ganjang dohononku hata, asa sahat ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa tangki ma jala alang, garinggang ma jala garege, tubu ma anak partahi ulubalang dohot boru parmas jala pareme. Jadi di apala di bagasan tingki on laengku, naeng pasahathon ma hami i ma mandar hela. Lae, pangke ma on mandar on lae, tarlumobi di hamu marga Girsang molo adong ulaon di hamu. Suang songon i di hami hulahulamuna marga Naibaho. Antong parmusiknami, baen hamu ma partuson. Oke. Kak main na hotang tu dia pe hamu mangalangka saluhutna, tusi ma dapotan. Di hamu parmusiknami asa baen musikna na hombar tusi. Opat, opat. Horas. Berek ma hamu asa. Na umurmuna saluhutna hipas-hipas hamu saluhutna angka parboruonnami. Songon i ma, mauliate ma sian hami. Gabe, gabe rajanami. Baen musikna. Horas, horas. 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 Songon dia amangboru, nga pas? Tung tu holan amangboru pe hata ni ulos on. Sai sahat ma pasupasuna, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. I ma tutu. Unang bereng tipis ni ulos on. Alai mangkorhon ma di ho pasupasuna na sian Tuhan i ate. Antong ma las roham, las ma roha ni tondim. Antong parmusiknami. Nga loja amangborungkon bah halak on, nga ro tu hutanami tu Silalahi na ari-ari naung salpu i. Pintor na porhot na i jo baen jo amang parmusik bah. Olo. Porhot baen, porhot baen parmusik. Horas. Songon dia amangboru? Di apala di bagasan tingki on, nunga hot be ho namboru, i ma di hatuaon i. Pengge saurmatua ma ho namboru, ida paihutihut saluhutna di angka pomparanmon namboru. Sehat-sehat ma ho. Suang songon i do tangiangnami tu Amanta Debata, asa tongtong dilean di ho ganjang ni umur, asa boi ho na gabe panirioi di saluhutna di angka pomparanmon, i ma di angka laengkon dohot di angka itongku. Asa sahat ma songon hata ni na matua dohononku: Pintor hadungka ma togutogu ni lombu, pintor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang saurmatua ma namborungku, tu na paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. I ma. Songon i ma sahatna tu namboru ate. Jadi di itongku pe, ito, dohot di laengku, di apala di bagasan tingki on, naeng pasahathon ulos ma hami, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Jadi tangiangnami tu Amanta Debata, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di hamu laengku dohot ibotongku, sehat ma hamu dililiti andormuna. Jadi asa sahat ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa sahat ma solu sahat tu bontean Tigaras. Nunga sahat be di ulaonmuna di apala di bagasan tingki on, sai sahat ma antong hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma tutu. Jadi suang songon i ito dohot di laengku ate. Ison godang do titipan sian Kalimantan, sian Jakarta, sian Malaysia, angka paribanmu. Da, idok, ingkon hatahononmu do lae. I ma hata ni ulos, ison adong do dipatupa hami, tung so boi pe hami hadir di apala di partingkian i, pasahat ma tabekku tu anggingku, inna. Jadi molo tung songon i pe na boi hupasahat hami songon hata lae, las ma roha ni lae dohot itongku da, sidok boti ma. Di na naeng pasahathon ulos holong ma nion hami angka suhut bolon dohot na mardongan tubu. Alai santabi ma dongan tubu nami na didapot hami di huta on. Annon partingkian adong do tong dipasahat hami tu hamu abang hahadoli. Songon i ma pangidoan nami dohot elek nami ate, amang uda ate, bapatua. Olo, holan hami ma jo suhut ate, parjolo ate. Annon ma partingkian tu hamuna. Antong patupa ma musik na hombar tusi, amang. Olo. Tauduti ma hita na marhahamaranggi si Raja Olan na Silalahi. Ra udur ma hita. Suang songon i do dongan sahuta nami. Asa ra udur ma hita amang inang. Songon i ma di hita hulahulamuna, di na mangakalashon, di na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon hamuna sian jolo ni Tuhan i. Molo sidohononnami ito, songon ende sinangkin i do. Malo ho markeluarga, Malo ho marsimatua. Asa unang tarida songon na didokkon ni inangta nangkin i, na so nipodaan ni angka bapanta na hian. Jadi asa boi tarida hami, sangap hami angka ibotom. Molo denggan do ibaen ho, sangap do hami angka hulahulam. Molo burju hian pe ho hu hami, ingkon 10 hali burju do ho hu simatuam. Molo iulahon ho do iboto, jumpa ma hata ni na matua na mandokkon, asa binsar ma inna mata ni ari, poltak mata ni bulan, tubu ma di ho anak na malo mansari, dohot boru na boi pangulaean. Hujadi, asa mangalandek jo hami jo. Boi do Kamate Hujadi? Oke, mantap. Kamate Hujadi. na gabe pedoman do on. Sada tunjangan do on tu hamu na padua, na gabe ihuthon hamuna molo adong punguan ni Si Raja Oloan i Jumaramba on. Jadi hita pe pengurus, pasahat hamu ma. Naeng pasahathon ulos ma hami sian punguan nami pomparan ni Si Raja Oloan. Baen hamu ma jo na hombar tusi, amang nami. Dapothon amang, dapothon. Horas. Horas. Songon dia di hita? Punguan Santo Petrus. Ro dison. Gabe, gabe, Amang. Ito lae. Laho mangkalashon i ma pesta pamasumasuon. Anggiat ma tutu di ulaonmu sadari on, lam mangkorhon las ni roha ma di hamu na dua, sai anggiat ma gabe rumah tangga sitiruon hamu, songon rumah tangga sian Nasaret. Jadi sian punguan adong iboan hami ulos. Unang ibereng hamu sian rupa ni ulos on, bereng ma ias ni rohanami, las ni rohanami na pasahathon ulos on. Anggiat ma marhite las ni rohanami, tangiangnami, ipasupasu Tuhan rumah tanggamuna. Songon i ma hata sian punguan, iuduti sian boru. Tu kakakku simatuan i Maikon. Mauliate ma di ho, kaka. Nunga denggan pesta ni Maikon, sai sahat ma i tu panggabean sahat tu parhorasan, namboru, kaka pe, di salpu annon ulaon on, tamba sehat, tamba umur, tamba angka rejeki dohot hasehaton namborungku. Jadi mauliate ma di ho, nunga denggan ulaon ni Maikon. Songon i ma hata tu namboru, tu kakakku, mauliate. Tu maengku si Roma. Roma, las rohangku anggi, nunga marhasohotan ho. Sai anggiat ma keluarga na bahagia ho dohot ni on anakkon si Girsang da, sai burju-burju ma hamu na dua. Ipangke ma kejujuran. Manang tu dia pe hamu laho, tongtong ma didongani Tuhan, dipasupasu. Jadi, molo ahu mandokkon songon namborum, na kesimpulanna harus takut akan Tuhan. Nunga Roma, jadi tung songon on pe haroronami sude dison angka namborum dohot amangborum. I ma manaksihon pestam on las baroha. Songon hata umpasa sidohononku anggi. Pangkat ma inna hotang, tu dia hamu mangalangka tusi ma dapot-dapotan. Ima. Anda hami ma parjolo ate, ase hamu, i do kan? Baen ma Kasihnya Seperti Sungai. Iya, Kasihnya, ya. Seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. nami Ompung David. Nunga ro hami eda angka hulahulam Naibaho dison, dohot angka hulahulam sian Si Raja Oloan na adong di Jumarabaon, las ma roham. Suang songon i ma dohot di hamu, bere nami, hela nami, boru nami dison. Na parjolo Eproni, berengku do ho amang, saonnari helangku ma ho hasian. Tamba burju ma ho tu inang simatua da pa, suang songon i ma dohot di borungku. Jadi ro hami di siala las ni roha nami, mamboan ulos siganjang rambu. Sai anggiat ma ganjang asi ni roha ni Jahowa tu hamu. Tu hipasna hamu tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta, manang aha pe na sinangkapanmuna sai dipasaut Tuhanta, asal ma burju hamu martuhan, burju marhuria, burju marnatoras. Jadi songon i ma jo parjolo sidohononku tu hamu helangku dohot borungku, mauliate ma i tamba dongan. Partingkian on hupasahat hami tu dongan samudar nami Sihombing. Ro tu angka pansarian. Ate tu ate. Jadi ingot hami, molo hutanta i dolok do, i Lumban Tonga. Jadi asa ro ho dohot lae tu jabu mandandalani. Asa itanda ito on hami angka hulahulam sude ate. Jadi tung songon on pe ulos na laho boi pasahaton nami tu hamuna, anggo pasahathon pasupasuna Debata do. Holan na manguloshon do hami. Jadi songon hata ni natuatua ma dohonon nami, pir ma pongki pahuba ulu mansaloman. Pir ma tondimu jonok-jonok nang pangomoan. Emma tutu. Simonang-monang ma. Hombar tusi. Gabe amang, gabe. Raja Bapatua. Pengantin baoa dohot pengantin boruboru, kebetulan berenami. Ro do hami sian parsaoran ni si Raja Naiambaton na adong di Silalahi Nabolak, naeng pasahathon cenderamata berupa ulos tu hamu. Molo tung pe songon on na boi tarpatupa hami sian dos ni rohanami, parsaoran ni si Raja Naiambaton, las ma rohamu na dua. Sai anggiat ma jumpa di hamu songon nidok ni situatua: Tangke ualang, galinggang jala garege. Tubu ma di hamu anak marsangap dohot boru parmas jala pareme. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat hamu manggarar adat tu hulahulamu marga Naibaho, sahat ma hamu tu panggabean, saluhutna ma hamu tu parhorasan. Ima tutu. Songon i ma didok rohanami. Jadi santabi jo di hita horong ni hulahula. Baen ma. Baen ma, maju. Maju mundur ma tolu hali, maju mundur tolu hali. Horas. Baen ma tulang. Tarlumobi ma di Amanta Debata. I do tutu di hamuna berenami si Roma dohot berenami si Girsang. Dison bere, ro do hami tulangmu. Ale ndang dohot tulangmu berengku. Ndang pola tangis na tulang, hata poda ma baen. Tung pe songon on ia roronami, tarlumobi ma hami dohot tulangmu, ndang boi dison tulangmu. Las ma roham inang. Songon on ulos na laho sipasahatonnami tu ho i, berenami. Songon hata ni ulos on ma, songon torop ni rambu ni ulos on, torop ni pinomparmu. Ima tutu. Jadi ibotom pe si Soter, adong do songon ganti ni kadona da inang idokkon. Jadi songon i pe inang sahat ni hatangku, ahu ndang huboto mandokkon hata. Mauliate ma. Mauliate na tulang. Manjalo dongan parsaripeon beberengku si Tia. Tangihon jo ito. Tangihon jo. Nangkin marhoru nantulangmu on alana mungkin so hudok, mungkin nunga diantusi ho i, didok ala so ro tulangmu. Ndang i do? Jadi molo angka hata ndang pola godang sidohonon. Intina, ingot ma hata ni amanta pandita sinangkingan i. Artina disi pondasi. Aha do pondasi? Sada do untuk pondasi? Tidak. Banyak untuk pondasi, terutama untuk halak hita Batak. Ndang nunga? Ho ito termasuk do ho tading maetek. Tibu do lengkon di laut, tading maetek do ditinggal. Jadi ingkon malo-malo do ho. Didok pondasi, pondasi i pondasi di dia, pondasi sude. Terutama di halak Batak, pondasi halak Batak. Malo ho marsimatua, malo ho maradophon saluhutna keluarga. I do artina pondasi. Di berikut kedua, malo ma ho i pondasi ekonomi. Dilanjut ketiga, malo ho pondasi untuk mansangkapi ma Amanta Debata na niluluan dohot na sangkap ni roha. Malo ma ho muse pondasi untuk anak berikut. Songon i do ito. Na hualami do i da. Alai i ma. Mungkin angka hata pasu-pasu nunga mansai godang sian angka sintua na lolo. Jadi memang molo pesan ni tulangmu, didok do, las sian do rohangku, mariaria do tondingku. Alai boha ma bahenon? I do sangkap ni Debata, jala i do na ro, boha bahenon? Tung so ro pe ahu, las ma roha ni berengki, las ma nang partondionna. I ma hata ni tulangmu tu ahu nantoari. Ndang tola paoro. Jadi i ma sidohononku tu ho berengku, Sitia do kan? Si Roma, si Roma, tulang. Jadi songon i ma nang di hamu ito, so tung alit rohamu, tung so ro pe abang Pasoter, tarlumobi di hamu beberengku. Olo, tulang, olo. So tung alit rohamu, holi ni ma pesanku. Amen, haleluya ma, sangkap ni Debata ma na pasauthon di hita saluhut di bagasan ulaon sadari on. Mauliate ma. Molo tung adong pe angka na i on, asa tubuan laklak ma berenami, tubuan singkurung di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma berenami on, dongannami saurmatua. Ima tutu. Asa mardangka baringin, marurat jabijabi, sude na sangkapan ni berenami on di rumah tanggana, manumpak ma nang mula jadi. Ima tutu. Asa sahat ma solu tinogu tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat pardongansaripeon ni berenami dipasupatu Tuhanta marhite naposona, sahat ma nasida tu panggabean, sahat tu parhorasan, unang adong na hurang. Ima tutu. Alani i pandenami, asa hupasahat hami. Songon on santabi otik tulang. Gabe, gabe. Jolo pasahat hamu jolo. Tung na inganannami pe isomba hami hamu saluhutna tulangnami, ndang na mangorui sangapmuna tulang, alani partingkian do. Songon i ma pangidoan elekeleknami tu hamu saluhutna tulangnami dohot angka paribannami. Mauliate. Pinta gondangna tulang. Amang pandenami, asa hupasahat hami silas ni rohanami tu berenami. Baen ma amang gondang na hombar tusi. tulang. Nga singkop sian hamu. Ni saluhutna na nijoumuna, mulai sian Butar Raja sahat tu angka hulahulamuna na mangihut. Ima tutu. Dison, amangboru. Gabe, ro do hami angka hulahulamuna mamboan ulos na ganjang, laho pasahathon tangiangnami tu Tuhan i, anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamuna pargellengonnami. Ulos herbang, asa mangerbang ma hamu sian on tu joloan on, pintapinta ni ulaon on. Dison, asa asi roha ni Tuhan, pasahat hami ma tu hamuna songon ulos na ganjang on, asa las ma roha ni badanmuna, las roha ni tondimuna, tarlumobi ma songon borunami, simatua ni omak ni pahompunami on. Ito hasian na burju. Gabe. Asi ma roha ni Tuhan di na ro hami angka bapam. Anggiat ma asi roha ni Tuhan, pintapinta sari mandaut di dolok ni Purbatua. Asi ma roha ni Tuhan marhite angka tangiangnami angka bapam saluhutna, sai ma dapot saur ma ho matua dainang. Ima tutu, rajanami. Tao ni Silalahi ma ninna, lambok mambahen paridian. Martamiang na gomos do hami angka marga Silalahi, aha pe sininta ni rohamuna, sai ma dapot, sai saur ma hamu matua. Ima tutu. Horbo ni guluan ma ninna, hoda ni jampalan. Asi ma roha ni Tuhan, saluhutna hamu angka marga Girsang, sai dapot ma na niluluan, jumpang na jinalahan. Ima tutu, tulang. Hatangkon tu itongku. Las roha ito, di las rohamuna i, hami pe marlas ni roha do. Di bagasan ni ito, songon na loja hubereng ho, inna rohangku lam tu sehatna ma tu jolona ate. Songon hata ni natuatua ma dohononku tu ito. Andur hadungka ma inna togutogu ni lombu, andur hatiti ma inna togutogu ni horbo. Nangnang ma ibotongku patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na martono. Ima tutu. Jadi, kepada pengantin berdua, ate. Bere, las roha di tingki on. Nga manjalo pamasumasuon hami hamuna sian joro ni Tuhan i. Ingot hamu ma aha na nidok pandita i, i ma sebagai pedoman di hamuna. Selamat ma hamu menempuh rintangan. Alana molo sikola, jolo sikola do dapot ijazah. On dapot ijazah ala menjalani rumah tangga. Siaplah menerima rintangan. Alai molo dos rohamuna, saling kasih mengasihi, lolos do i saluhutna. Di sela ni i, langgeng ma hamuna tu joloan on. Manang dia pe pambahenannami annon angka tulangmu marga Situngkir, las ma roham da bere da. Asa songon ni hata ni natuatua ma dohononnami. Binsar ma mata ni ari, poltak ma mata ni bulan. Sai tubu ma di hamuna boru na molo mansari, dohot anak na gabe raja panungkunan. Ima tutu. Songon i ma, songon panimpuli sian hami Situngkir. Son sian bona ni arimuna marga Sidebang. Gabe, ompung, gabe. Las rohanami. Alana dipatupa hamu ulaon di na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian jolo ni Tuhanta. Sai anggiat ma pasupasu i boanonmu hot martonga ni jabu. Jadi di hamu pengantin, adong nangkin songon hata i na dipasahat ni amanta pandita, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Ima tutu. I do apala na porlu siingotonmu di tongatonga ni keluargamu. Ai tung songon i pe songon hata sian hami bona ni arimu Sidebang, las ma rohamu. Mauliate ma. Mauliate ma, ompung. Hulahula naposo sian Silalahi Sabungan do ro. Da, bere da. Sai selamat ma pernikahan on, sai diberkati Tuhan ma pernikahan on, gabe keluarga na bahagia. Ate bere dohot boru. Tu ito. Sai sehat ma ito da, semangat terus ito da. Boti ma. Oke, Amang Uda. Mauliate, dipasahat hami ma tu amparanami. Tu hamu itongku. Saleleng on agak gale do pangkilalaanmu, dipingkiri hamu siampudanmuna on. Jadi sonari pe ito, nga adong parumaenmu. Jadi molo dihatuahon hamu ito, nga tua hamu nuaeng. Mulai sadari on nga tua. Jadi marpangidoan hita tu Tuhan i, Sai anggiat ma lam tu sehatna ho ito ate. Sehat terus. Jadi, untuk kalian berdua pengantin, tadi telah menerima pemberkatan pernikahan dari Tuhan melalui hamba-Nya, pendeta. Itu langsung mendapat ijazah. Kalau sekolah, sekolah dulu baru dapat ijazah. Kalau ini, ijazah dulu baru sekolah. Ya. Nah, jadi untuk boruku, boru Naibaho, banyak belajar dari kakak kalian. Dua itu, boru Siagian sama boru Tambunan. Nah, belajar, belajar. Supaya, karena dalam rumah tangga ini nggak ada tamat-tamatnya, terus kita belajar dan belajar dan belajar. Ya, itulah dari kami, hulahula Siagian. Nangkin nga huboan hami boras pir. Songon hata ni natuatua, pir ma pongki, balubalu pansalongan. Pir ma tondi tulutulu, jujur ma angka pangomoanmu. I ma tutu. Jadi, giringgiring ma inna gostagosta. Hatop ma hamu mangiringiring, jala hatop ma hamu marompaompa. I ma tutu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean, pasahat hami nuaeng ulos on tu hamu, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma tutu. Adong tambahan 1 taon, no? Hami angka hulahula ni pamoruonnami on, nunga martamiang na gomos hami, anggiat tinggil Amanta na martua Debata, asi roha ni Tuhan, baen ma jo amang sitortoronnami, jala sipasahathon ulos na herbang hami. Boras sabursaburan di dolok ni Purbatua, asi ma roha ni Tuhan, asa anggiat horas saur matua saluhutna angka pinomparnami. Baen amang, martamiang na gomos hami. Baen amang, baen, baen. Boras sabursaburan i, baen. Ala ro tulangna do ompung, hita unang do, dison hita sude. Angka ompung dison, ro ompung tadi, dison hita sude, dison. Hita do pasupasu hita, ro ompung dison. Horas, horas. Taatur ompung ma angka barisan. Ba, ingkon ro do hami manomba hamu angka ompung nami. Ba songon hata ni na matua, ndang sundat pudung nang pe so palia, ndang sundat uhum nang pe pambahenan nami ompung na so sadia. Mauliate ma amangboru, nian hubereng hami nangkin nga las roha nami. Alai songon i ma hata ni pargellengonta, taatur ma barisanta. Tabereng tingki, tapahatop. Songon i ma hita. Iya. Hita on ompung dohot angka tulang. Asa sude hita. Mangarade hita sude asa laos hita manomba ompungta. Nga singkop hita? Siap? Nah. Ai, diatur angka ompung i ma barisan, asa boi, nah, boi ma ipamundur saotik annon, manang na ipajolo saotik. Iya. Jadi, parmusik nami. Ala naeng marsomba hami tu ompung nami, asa baen ma jo gondang somba i. Maju kita sude, maju kita sude. Angka ompung on, dohot tulang. ma las rohanami saluhutna na marhulahula marboru. Baen ma amang tinahu aek na tio na dibaen tu panuhatan. Baen ma situtu padomu ma tu hasahatan, baen amang. Songon i do di keluargaku sude, bapakku, inangku, kakakku, adek. Simamora. Di las ni rohanta, apala di tingki on, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon berenami sian bagas joro ni Tuhan i. Anggiat ma di angka tangiangta gabe rumah tangga na bahagia, rumah tangga sitiruon on di jolonta, tarlumobi ma di jolo ni Debata. Jala di angka tangiang, tarlumobi ma hami tulang Simamora, anggiat ma tibu dililiti andorna berenami tu joloan ni ari on. I ma tutu, tulang. Manang songon dia pe di haroronami tulangmuna Simamora. Anggo boras pir nga nangkaning hupasahat hami. Alai dalan ni angka tamba ni pasupasu, manang songon dia pe nang angka iboan nantulangmu, songon ulos na herbang, herbang ma tangan ni Debata mamasumasu hamuna na dua tu joloan ni ari on. I ma tutu. Suang songon i ma nang ulos na ganjang, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas na laho sidapothononmuna tu joloan ni ari on di berenami ate. Tu songon i pe na boi tarpasahat hami annon ulos na herbang, las ma rohamuna berenami dohot amangborunami Girsang. Sidok boti ma hami sian marga Simamora. Adong pe manambai hita. Ma, andorang so pinasahat, ala ro tulangmu sian Malaysia. Binahen ma jo mandok hata nanggo apala saotik. Holan mandok hata do. Jadi aha do dohononku ate? Mauliate ma di Tuhanta. Nunga singkop ulaon dibaen, dilean tu hita di tingki on di bagasan sada ulaon. Nunga tung mansai las rohanta. Nunga denggan hamu manjalo pasupasu pangbogason na sian Tuhanta i. Nunga didok nangkaning na so jadi sirang anggo so sinirang ni hamatean. Jadi anggo au sada pesanku tu hamu. Ingot hamu na hudok on, molo tung maralo pe tu jolma, ingot hamu na hudok on. Eproni, molo ungkolong do roham tu omakmu daripada tu borungkon, ada satu pertanyaan besar. Jala ho pe boru, molo ungkolong do roham tu natuatua i daripada tu berengkon, sada pertanyaan besar. Tetapi yang satu mengasihi sekarang dua sekali mengasihi orang tua, itu lebih besar dari segala-galanya. Alana ulaon on jadi ala ni holong do. Ida, jolma on ndang na so adong ulaon ni on, holan ala ni holong do dilean tingkina ro tu inganan on. Jadi hargai hamu i, ingot hamu, ulang holan tinggal-tinggal di hata jamita i dohot angka tangiang ni hulahula i. Jadi songon i ma sidohononku, mauliate. Mauliate ma raja nami. Pasien do memang. Santabi ma di loloan na pinarsangapan. Ito, Ompung David. Dison hami ro punguan Patoba Bakkara na di Jumaramba Sada on, patuduhon las ni rohanta di naung marhasohotan berenami, ianakkonmu dohot borunami. Dison dipatupa sian anggaran dasar, hita do na patupahon i, itongku. Otik so sadia, adong hata ni na matua na mandokkon, cincin na tinopa, jari manis nampunasa, otik so sadia na boi tarbaen di punguan, Debata ma na manggohi pasupasuna. Untuk bereku dohot borungku berdua, selamat sukses ke depan, tetap andalkan Tuhan di dalam rumah tangga kalian. Amin. Jadi nangkaning ala hupangido tulang sian Malaysia nga adong ho, pasien do pandohan i. Jadi pasingkop ma Ompu Radot. Jadi songon i ma di ho bere dohot di ho inang. Molo husungkun hamu na dua, las do rohamuna di ulaonmuna on, nga pasti las rohamuna. Haroa hami sahat borngin las rohanami. Apalagi na omakmon nuaeng. Leleng gabe pestam, asa diboto tu au, naeng mangoli bere. Pos roham, boru aha, boru Naibaho, tuani ma. Tong ma annon mangganti ho. Jadi na hudok disi bere, ingkon tong, tongtong las rohamuna da. Alai ingkon las roha ni omakmuna, baenonmuna. Unang marisuang halas rohanta i. Hea do hujaha di sada panurirang didok songon on. Alai anggo ahu, marlas ni roha ma ahu di bagasan Jahowa, jala mariaia mida Debata ni hatuaonku. Debata ma baen bere dohot inang hatuaonmu, asa tongtong didongani hamu. Molo tung godang pe arta ditinggalhon lae na hinan, radoti hamu ma. Unang mago baen hamuna, molo boi tambai, ate. I do porluna tong. Anak-anak na, molo hukira arta on nuaeng, asa hubilang-bilangi do. Piga jabu, piga on. Tolem, durian, 300 batang. Hubilangi do sude. Sahat tusi do ahu mambilangi. Ro ahu tu huta on, ba mauliate be, tinggalhon lae. Jadi pas ma on dope, dohot ho inang da. So tung lupa hamu tu angka tulangmu. Anggo hami angka na burju hami marbere. Jala hamu pe sai burju. Anggo ahu dohononku do, na taon baru i, ndang sanga hami tulang ro martaon baru. Dikirim hamu hepeng 200.000. Nangkining ahu paulaki tu hamu sude. Hulean do hepeng i nangkining. Na hudokkon marsogot, boru gantionmuna muse i, na hudok disi. Jadi mauliate ma di Tuhanta, anggo ahu tung las do rohangku. Botul-botul luar biasa las do rohangku. Alana ibotongkon berjuang tu hamu na opat, nunga selesai opatsa. Nunga husungkun imana, andigan ma, molo adong annon pahompum sian anakmi sude, ro ma hami manaruhon ulos. Unang jo inna imana, ulos matua tong habuan dungkan haduan imana. Alai haduan pe da, unang tor sonari jo. Jolo marpahompu jo sian anakmi sude. Ate. Dai nangga, jadi mauliate ma di Tuhanta, dohononku ma di hamu na padua. Asa ribur do ninna oda dipangkat. Paronan ma i sian palilitan. Tung tu dia berengku na dua mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Hubege nangkining tabo ende ni parende. Jadi porlu do hape malo marende. Tangki jala ualang, galingging jala galege. Tu manakmuna, partahi haholongan, jala borumu, parmas, alai na malo ma i marende. Ate. I ma tutu. I ma da, jadi sabotulna godang do, alai da borngin ate. Na sai be. Alana, hubereng si Sisko holan na bengkel imana. Unang pagodang, unang pagodangkon ate da na. Songon i ma da berengku da. Las ma rohamuna. Di ulaonta sadari on. Jadi nuaeng naeng pasahathon ulos ma hami. Ate bere da. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Sahat ma kapal, sahat tu labuan. Hupasahat hami ulos on, leleng ma hamu mangolu sahat tu panggabean, alai anggo ulos na humapal, jaloonmu ma i sian Tuhan. I ma tutu. Jadi, alana on ma naeng kumandan nami, anggota ni paradaton, hupasahat. Jadi, di hamu na malo nami. Alai holan on nama sidohononku, ndang pola adong be. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tangiang ni tulang Bakkara rombongan saluhutna. Situbuhon anak ma hamu, situbuhon boru, donganmu ma tong sahat tu na saur matua. Di hamu na malo nami, ala laho pasahathon parbue ni tangan nami. Sibagure ni adat, sibagure ni maradophon bere nami dohot boru nami. Asa binuat tano liat binahen di atas ni pinggan pasu. Hami laho manonton mangaliat, hupasahathon parbue ni tangan nami, sai Amanta Debata ma pasahathon pasupasuna, didokkon anakkon nangkaning alang-alang dairi ma inna. Iya, dapot tu amang, alang dairi. Iya. Sude hita, sude hita, barang hita, boru bere. On nama terakhir. Sude ma ia, sude, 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 nama terakhir. bahenon nami maradophon raja i, sombaon nami do hamuna, asa songon hata ni na matua, na mandokkon ndang sundat pudung, nang pe so jadi palia. Ndang sundat uhum, nang pe di angka pambahenan nami na so sadia raja nami, andorang so hupasahat hami annon parumaen nami martonga ni bagas raja nami. Mauliate ma angka amangboru, nangkaning tahe, nga isomba-somba hami tahe, gabe ma. Nga rohangku. Jongjong ma jo. Asa na manomba halak on tu hami, nga rohangku. Alai las ma roha. Jadi masiaturan ma barisan. Ala naeng ro do inna, manomba-nomba hita, di jolo ma. Diatur ma piga barisan. Songon i nang angka tulang nami. Marsomba tu hula-hula nami. Asa baen pande nami ma jolo gondang somba i. Masuk kita, masuk kita, masuk. Maju kita, maju kita, sude hita. Iya, sude, sude hita. Gisang sude, boru, bere, bere. On ma terakhir. On ma terakhir. Maju ma sude. Habis sama di atas. Habis sama di atas. Sude ma, sude ma. Sude, sude. Ya, sude. Iya, sude na gabe, sude. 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 Iya. Nga, asa umpura dot, patut do i marhite parbue ni tanganmuna. Na parjolo di ulaon on Debata do na tarsomba, alai marhite parbue ni tanganmuna dipasahat hamu somba ni adatmuna, somba ni uhumuna maradophon hami tulang Bakkara dohot rombongan saluhutna nang tulang nami marga Simamora. Dipasupasu Tuhanta ma tong asa pintapinta ni na uli di bagasan partingkian on, di naung pinasahatmuna las ni rohamuna, asa maminta tu na uli, maminta tu na denggan ma di angka pambahenanmuna, asa mangkirap sian na dumao, manjou sian na jumonok ma pasupasu ni Debata, tarlumobi ma di berenami nang borunami tu angka tingki na mangihut. Adong hata ni na matua na mandok, tinarik hotorhotor, mardabuan ebeng-ebeng. Di na manortor hami di bagasan tingki on, dibahen hamu do tangannami saluhutna rombongan ni tulang marga Bakkara marbungabunga dohot hepeng. Dipasupasu Tuhanta ma asa di bagasan partingkian on, asa bagot do ianggo na marhalto, dolok do ianggo na marrobean. Horas hipas ma hami tulang marga Bakkara na manjalo somba ni adatmuna, somba ni uhumuna. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, marsikap ganda ma di hamu angka na mangalean. Jadi songon i ma angka amangboru, laho boanonnami nama borunami dohot berenami tu tonga ni bagas. Asa parade hamu ma disan. Lage tiar, parbue pir dohot boru parade, parbue pir, ais tio-tio. Tio. Jadi boha, ompura dohot, hupasingkop ma. Asa mangarade hamu tempatna di jabu. Ndang ni hamu saluhutna angka amangborunami. Sada ma hita ate. Di bagasan partingkian on, laho tubuonnami ma berenami nang borunami martonga ni jabu di bagasan ulaonta di bagasan tingki on. Dipasupasu Tuhanta ma dongan saripeon nasida, jala ingot hamu ma songon hata ni Tuhanta na pinasahat ni naposona di bagas joro i. Naeng ma Jesus Kristus ojahan ni pardongan saripeonmuna. Dung i gabe parbuehononmuna ma angka parbue na denggan, parbue na tonggi, ai Jesus do mandongani parrumatanggaonmuna. Pos rohanami di bagasan partingkian on, dipasupasu Tuhanta ma. Tung di dia pe hamu maringanan tu angka tingki na mangihut, Tuhanta ma na manggomgom hamu, Tuhanta ma na mamasumasu hamu. Jadi pasingkoponnami ma songon hata ni pangampuon di bagasan partingkian on, asa horbo sitingko tanduk, sisapang na ualu, parbutuha mangalidi, parmata mangalualu. Di balian do manggagat, alai di huta do tangkas marngalungalu. Hata tangiang, hata pangidoan, hata pasupasu ni saluhutna na mangkaholongi hamu. Tangkas ma ampuonmuna martonga ni jabu. Antong di hamu na malo nami, laho toguonnami ma berenami nang borunami tu tonga ni bagas ni nasida. Baen ma gondang na hombar tusi. Baen amang, baen. Boru nami, ipadenggan ma jo tikar on, ipadenggan jo. Angka kursi on digeser jo on, parjolo ma huson tikar on saotik. Boru nami, ipadenggan jo tikar on. Di hamuna boru nami, pasimpel hamu ma jo tikar on. Paspashon ma jo, asa bagus on tikar i. Marulaon hita satongkin nai ate. Asa ro hamu boru nami, angka boru nami. Asa marulu ulaonta. Ro hamu angka namboru. Padenggan hamu jo tikarta on. Asa marsambung ulaonta. Tikar on. Gulung hamu ma jo tikar on, asa ibaen kursi. Angka namboru. Asa ibaen kursi. Angka amangboru. Asa lanjut ulaonta. Namboru nami, namboru nami, urupi hamu amangboru on. Boasa ipasombu hamu angka amangboru on mangurupi tikar on? Angka namboru nami. Boru Girsang, angka boru Purba, saluhutna ma, na hugoari hami ate. Urupi hamu angka amangboru on. Lalu lanjut dope ulaonta angka namboru. Ro hamu so. Di bagasta ate, molo ulos, alana nga marmulakan deba. Olo. Daong, ndang dison hamu jadi marsipanganon. Antong ima tono sadari nama jolo hita jo. Lean mik i son. Ndang mangan. Ia, asa tauduti ulaonta.